Volongkomaji Sport Association pathua klama long kecheng T20 inter langfair cricket tournament ki padopon matijong ni phai pli arni Volongkomaji Sport Association pathua klama long kecheng T20 inter langfair cricket tournament kecheng si arni pamanpon labangso kecheng si inter langfair cricket tournament ki pamanpon along se patir pipon lake Volongkomaji Sport Association lapen langfair BJYM atum ahin pensi kecheng si inter langfair cricket tournament bipon lo labangso T20 cricket kapathu pon along alhisar poman pen kacetong don karbeng long tonamas council em mada langfer local MAC Madhuram Lekthi chetong don anpata Volongkomaji municipal board chairman Hemsing Teron langfer BLCC chairman Bipul Bora pen chenglok penang ki theki dingatum chetong don kechengsi inter langfer cricket tournament ki pathu pon laki United Cricket Club lapen BJYM team atum ahin pensi pathupon bonta United Cricket Club atum ke pathu ke thekser ajok BJYM team atum aphan parempon si United Cricket Club atum je bhai ponlo kecheng center langfair cricket tournament kecheng si anong e tangkasuri thom ke hinianong e tangkasuri krepho ke thom anong e tangkasuri truck lapen trophy setami piponji pusi pacheni pon lapen joint fee mate amen ka je thabdun anam lake tangka Sika Pharo Kresi piponangji pusi pacheni pon labangso inter langfair cricket tournament ki pamon pon along lake komat abang phuatum siki pathu ke thekma natuma phansi ingwai ponsi kaprek atim ke pathu pon ji aphan pusi em Madhuram Lekthi hin pen pacheni pon Volongkomaji pen jirsong singnar lapen foloni pen Mirza Khan se report Kabidele News Ili tum Volongkomaji mate tum dak langfair lo langfair ha constituency along kechengsi ini MSC cricket tournament cup ini ki pancing ponik lo ladak Bukle Sports Association lapen ke langfair mondol BJYM alang tum pensi pachipati pi ponlo ini kechengsi da pathu pancing ponik lo T20 asilalo pinanari dingo ngapusoni litung cricket ke pathu bang ethek longliari dingo lo agi pathu ke thegau sumara tu mate players atu mang ani arong CPO lo ningkan cap ningkan krehini ni lo cricket pathu bang tu mata ke thegau le kila sola marjulong pensini litung chingwa chinsai lo pini pane tu pathu bipone udam lo pulodang te peneng bang ilitung peneng pen ke pathu nat penan kachi hung lo Volongkomaji tu litung langfair hawalo non itu khel moharam itu Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma sar alangli sepatir pi konten khel moharam gibi alasam long sami itu dak langfair pen kacipati dun atumi dik pinian lo dan football final lo longan le dun lo lapen athletic lo sami masarak thanglo pinan ke le dun lo dan cepati dun taili tumolong pen ongnai lo dak langfair pen di oke hala Assam Sanskriti Mahasangram pustami nadaili tumben kacipati dun ai no ilalo ili tum matro alang litum panadi ning rung dunang po lapen cerap situ dunang po lalo blon de dia son tinalong ta kethek aning hang tum do mase hala so aning hang tum hanadi tum pache tolon themo so teng jipini dan tum Bukle Sports Association in besame cricket patu bi ponlo lapen keladak only ni tum dak langfair chot di langfair pancot mane non mane ko pilo lang tum han dak pani li tum invite pon ko dak patu thek ser tum han bangke ke hai tum han non ba patu dak thek chot tum han invite pon pani to si atim bunai po langfair problem la so tim han bangke ni tum kaprek patu long samya lang tum ji toy ni tum non bangke wa ma person lo ke cheng ni samile tum price do first prize bangke 30,000 dan second runner up bangke 15,000 third prize bangke 6,000 with trophy hai doko so hai mane ani parungia fanla hai la hai tame tum sik kon choro lo na tum na kon aprang si kechengsi le tum da lang tela mesi mate ka dino Thomas Kansela long yen aki hai Madhuram sar khon tame dili tum Bharatiya Janata Yuva Morcha Party BJYM langsa bada komiti pada me suri kan pati kantung lo athe alang li kemata keme mate ili tum diso yang fan anso se ke khelai hin aprang ponji panalang matha
matha pamai ban sili tum han labang so pini HNC inter langfer cricket tournament abang litum han nabi pilo hala bang so khela long litum 20 overs every match on thekponong ji raja gali tum power play do ji mane kosom se litum la international T20 khela lason thos se litum dak langfel homosti matela dak BSA Bukale Sport Association of Pakso Klang tamil tu lason thora khela bang thekponong ko ini tame HNC khela tum thekponong lo lage litum dak BJ Bank committee lapen dak United Cricket Club hin ban chapati panlo lasara saksi tena kawangi tamen ilutul labang so khela patso klamolong defenders cricket club lapen veteran FC mate langsa langkang laso khela long anu silitung khela kami thekponong ji pasi lalo ilutul tame vigilant committee ahi betame alang ne fan suri ka churkang tu malalo athi ilutung han pinning samjin da labang so khela long sampachune pan thekpon si pansini khani to tim greta duro ka do bepen ilutul dona matke 6 pon lang athi nanjona mamong la chen ilutung ke pangdak banda so dor chatlo athi ilutung EM sartame non daily do mama jone apor bang sorchet ama senir tanta hala bang so ki friani bang batik si pinia ni tame ilutung khela bang function ko ala mang la halo lasi non mat ke 26 ta atima nang jon lo sitame ilutung ningi thepon dak 40 plus atim bang doji talang khela bang so ke teng si T20 inter lang khel cricket tournament lo bang joining fees apen ke joining criteria mo kha bipilo do ke la joining fees bang ke ilutung apang sike chungwai bang ke je parai pona teng bang ke joining fees annual polo sibashi tame ilutung la bang so khela pangsam ri pen palam ni sen bachunji portang te joining fees bang ke ranji bang ke besok pajang ke mata la bang sahala so joining fees bang ke 1150 na ko hothela hano athi ilutung joining fees sen lo potang te ati masika khela interest habe jima bosin lo mata si hala bang so joining fee announce tame andar lo athi joining fee si ilutung elo potang te khala ka khela bang tame avilu chi pipo jene tun tame sikai sive ka chirung tame hala bang so khelang competition dorong lo pu hala bang so avilu bang pachin realize pan sin itum la so nyoti ba enkon darlo criteria bang bipilo ne criteria kada bang ke athi ke chengsi enter lang fe pachulo pot ilutung mahin ban tame chiparai palo dake only langfel angkang along langfel homosti mate langfel constituency amunit mate abang ko bang khitu sikhalong chaji plus ilutung hala bang so apun apan Aadhaar card mate voter ID hang polo to mane ke Aadhaar card ipa tangte voter ID hang polo ache hala so khal ala so ke pathu along kang sampon jer ke pa chonji phangke labang so kate roi panang ko nang litum BJYM me labang so cricket par thu tang det te kupeniang ko lapason ke pathu ki biponji phangke chisi ka dolang ma cholo labang so question card report ahok lo ilutung BJY ni betabe EM phansing mai bom lo labang so inter T20 inter langfel cricket tournament jodal ipa tangte ilutung tame kakhe tame da khela nongkedin ma pachumon thekponong lo kekatona topik lo komane army kema mangdo komane ke police kema mangdo bas ilutung ta chingwai lo je la so khela jukok lo potangte anisi farman ilutung la enter langfel along running competition doji run up high jump competition apa doji la poson kadok oi phantabe no ilutung langfel along ansose pachu hena pachung ponji apang itu mata ponsi habang so prap jinpen hala bang so khela tame tu padok